A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc, weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih aengx bun qangx mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic orqc. Yietc norm leiz-baaix mbuo duqv buangh nzunc nor, se gorngv meih benx dauh hnoi dongh wuov meih duqv haiz, meih duqv daaih muangx nor, gengh nyei a'hneiv zipv meih, yaac a'hneiv zipv dauh dauh orqc. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, se lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Ih hnoi hnamv daaih mbuo oix ziangx wuov Maako Sou da'yietv zaang. Jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux wuov Ziouv Yesu ninh hnangv haaix nor mingh haaix, mienh yaac biomv biomv nyei mingh lorz ninh weic oix bun ninh tengx zorc baengc. Lungh mv gaengh njang hnangv, mienh zungv daaih lorz aqv. Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx gorngv, Ziouv daaih weic haaix nyungc nor? Zeiz nyei, se Ziouv daaih weic wuov zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv ih hnoi mbuo mangc naaiv nor, yiem Maako Sou da'yietv zaang 40 gorngv taux Ziouv Yesu zorc gomh huv baengc nyei mienh longx. Mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh oix zoux naaiv, mv baac ninh hnangv haaix nor ninh haiz korv-lienh, haiz buatc mienh maaih baengc hoic nor, baengc jiez gorn bieqc daaih se weic zuqc wuov zuiz. Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau jiez gorn wuov nor, orqc, mv maaih baengc daaih hoic. Mv baac nqa'haav wuov Aa^ndam caux Ewaa maiv muangx Ziouv nyei waac liuz, maaih baengc bieqc daaih hoic zuqc mbuo nyei maengc. Se gorngv orqc, mienh muoz-doic, meih mbuo maaih Ging-Sou, tov mbuo koi daaih yiem wuov Maako Sou da'yietv zaang 40 mingh taux 45. Dongh wuov mbuo oix lomh nzoih doqc Ging-Sou, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dongh wuov Ziouv bun qangx yie mbuo haih duqv lomh nzoih nyei daaih hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor yie mbuo gengh nyei qiemx Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh Ziouv nyei waac ih hnoi oix bun yie mbuo duqv haiz nyei, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac haih daaih mingh longc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv oc. Tov Ziouv porv mengh bun yie mbuo Ziouv nyei waac. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo mangc orqc, naaiv Ging-Sou yiem Maako Sou da'yietv zaang 40 naaiv gorngv se maaih dauh butv gomh huv baengc nyei mienh daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien, tov ninh tengx. Ninh gorngv, Se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Yesu haiz korv-lienh haic, ziouc sung buoz maan jienv ninh yaac gorngv, Yie oix zorc nyei. Meih longx daaih maah! Wuov dauh mienh nyei baengc liemh zeih tuix, ninh ziouc longx nzengc mi'aqv. Nor mienh muoz-doic, naaiv yiem Ging-Sou naaiv mbuo buatc gorngv benx nyungc zeiv daux gaux longx haic. Naaiv dauh mienh ninh butv gomh huv baengc. Butv gomh huv baengc nyei mienh naaic zinh ndaangc naaic mienh gengh mangc maiv jiex ninh mbuo. Naaiv norm baengc naaiv gorngv ninh mbuo butv nor, ninh mbuo mv haih caux zuangx mienh yiem. Gomh huv baengc naaic benx haaix nyungc dongh wuov ndopv nyei baengc nor, bungx bungx benx benx nyei ninh mbuo nyei ndopv naaic. Liuz orqc, maaih deix naaic, naaic deix baengc maiv daan bungx bungx benx benx hnangv, deix baengc naaic haih nyanc jienv ninh mbuo nyei mbu'ndoqv mingh. Maaih nor butv lauh nor ninh mbuo mbu'ndoqv juotc jienv mingh, ninh mbuo nyei zaux-ndoqv juotc jienv mingh. Naaiv nor se gorngv mienh yietv butv nyungc baengc nor, mienh gamh nziex haic ninh mbuo, mienh gamh nziex haic ninh mbuo. Yie yiem jiex wuov gomh huv laangz nyei mienh, dongh yiem wuov Taiv deic wuov, wuov hungh jaa ninh mbuo maaih norm laangz orqc, ninh mbuo bun wuov gomh huv baengc nyei mienh yiem. Hungh jaa tengx ninh mbuo, hungh jaa goux mangc ninh mbuo, weic zuqc mv maiv oix bun ninh mbuo dorh baengc mingh nyiex zuqc ganh dauh. Orqc, liuz nyei maa-buoz mbuo, ninh mbuo zoux gong yiem naaic, caux ninh mbuo nzaaux ninh mbuo nyei baengc lo haaix. Nor hnangv naaiv gorngv taux butv gomh huv nyei baengc naaic, yie duqv buatc jiex yaac bieqc hnyouv taux naaiv nyei, mienh yaac gamh nziex ninh mbuo. Yiem hnyangx 2020, 21, mienh butv wuov COVID baengc. Haaix dauh butv nor ninh mbuo mv bun cuotv biauv, weic zuqc ninh nyei baengc naaic ninh tauv nyei jiex hnangv mienh jiex fatv caux ninh hnangv haih nyiex zuqc ninh baengc aqv. Ninh nyei buoz nanv zuqc haaix ndau nor, mienh mingh aengx mingh nanv zuqc mv duqv nzaaux buoz, daaih hluo zuqc nzuih baengc fai hluo zuqc mbu'zorng nor, aengx bun norm baengc aqv. Maaih mienh daic camv haic, gamh nziex haic. Butv naaiv gomh huv baengc nyei mienh naaiv oix zuqc mingh yiem haaix ndau? Mingh yiem wuov ga'nyiec biauv. Mv baac dongh wuov butv COVID nyei baengc wuov orqc, ninh mbuo zuqc wuonx jienv yiem wuov biauv. Naaiv ziex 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 dauh daic, liemh nyei die nyei dorc yaac ndortv weic benx naaiv COVID nyei baengc. Hiuv duqv daaih benx COVID nyei baengc nor, gamh nziex haic ninh mbuo mv oix mingh fatv. Fih hnangv nyei zinh ndaangc butv gomh huv baengc yaac hnangv naaic. Mienh mv oix mingh fatv ninh mbuo, yaac mv bun ninh mbuo mingh fatv. Nor se gorngv haaix dauh butv gomh huv baengc nor, ninh mbuo funx gorngv se naaic dauh se maaih uix maiv cing-nzengc mi'aqv. Orqc, naaiv yiem Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo caux daux gaux nyei jauv. Nor da'yietv mbuo buatc gorngv se ninh hnangv nor ninh hiuv duqv ninh qiemx nyei jauv. Ninh daaih lorz Ziouv ninh hnangv nor zaux, ninh daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien, benx norm fangx dongh wuov ninh gengh yaac zatv ninh ganh njiec tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh gueic njiec. Maiv zeiz hnangv wuov Faa^li^si fin-saeng mbuo orqc. Faa^li^si fin-saeng mbuo hnangv nor mingh souv jienv yiem wuov hei, souv jienv mangc jienv wuov guaix lungh, daux gaux mbui nyei, Laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh tengx yie hnangv nor, laengz zingh Ziouv. Hnamv daaih ninh mbuo longx haic, ninh mbuo bun mienh ceng ninh mbuo, gorngv ninh mbuo se benx dauh dongh wuov longx haic daaih daux gaux nor orqc. Mv baac mbuo buatc gorngv daux gaux nyei jauv mbuo mangc naaiv, ninh se mv zeiz hnangv naaiv, ninh gueic njiec yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ninh gorngv nyei nangv nyei mv baac gengh nyei longc jienv haic. Ninh gorngv oix gorngv se, se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Naaiv oix mienh muoz-doic, naaiv njaaux haaix nyungc mbuo? Maaih ziex nzunc nyei mbuo daux gaux nor, mbuo tov Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh zorc naaiv dauh oc, tov Tin-Hungh tengx yie naaiv oc, tov Tin-Hungh tengx naaiv tengx wuov. Mv baac mbuo buatc naaiv nyei nyungc zeiv se ninh gorngv, se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Ziouv Yesu oix njaaux yiem wuov daux gaux nyei waac wuov, Ziouv Yesu gorngv, tov ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix zoux ziangx. Naaiv oix mienh muoz-doic mbuo daux gaux mbuo zuqc faix fim. Mbuo mv zeiz haih zunc Ziouv fai mbuo mv zeiz haih aapv Ziouv. Se gorngv mbuo hnyouv hnangv naaic nor, mbuo maiv duqv Ziouv zorc, maiv duqv Ziouv tengx nor, mbuo haih hungh hec nyei butv qiex bun Ziouv maiv horpc orqc. Naaiv mbuo buatc naaiv nor ninh sueih Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Da'nyeic mbuo buatc gorngv se ninh sienx gorngv se hnangv nor Ziouv haih zorc ninh duqv, weic zuqc oix ninh gorngv, se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Nor oix mbuo daux gaux, mbuo yaac hnangv naaiv sienx nyei fai? Sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv, mv baac sueih Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix nor orqc. Liuz ninh gorngv haih zorc longx yie nyei baengc. Ninh lenh jeiv nyei gengh dorh ninh qiemx nyei daaih wuov mbuox Ziouv gorngv taux ninh nyei baengc. Nor ziex nzunc mbuo daux gaux mbuo gorngv mingh wuov gorngv mingh naaiv longc waac, oix longc waac longx nyei gorngv wuov gorngv naaiv, lauh nyei cingx daaih bieqc taux waac dongh wuov mbuo qiemx daux gaux orqc. Nor mv baac mbuo buatc naaiv daux gaux se caux Ziouv gorngv waac se gorngv zaqc nyei. Hnangv Ziouv Yesu gorngv orqc, mbuo daux gaux mv zeiz gorngv wuov nzamc mingh nzamc daaih hnangv naaiv orqc. Weic naaiv mbuo buatc naaiv dauh aqv nor, ninh nyei daux gaux nyei waac, ninh daaih lorz Ziouv, ninh zoux duqv horpc liuz Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. 41 naaiv gorngv, Ziouv Yesu haiz korv-lienh haic ninh, ziouc sung buoz maan jienv ninh, yaac gorngv, Yie oix zorc longx nyei, meih longx daaih maah! Zeiz nyei, Ziouv Yesu buatc naaiv dauh mienh ninh butv baengc, ninh nyei baengc naaiv gengh hoic ninh kouv haic. Ninh mv duqv caux ganh dauh yiem, ninh oix zuqc yiem lengh nyei. Liuz Ziouv Yesu buatc ninh daaih tov Ziouv, ninh mv zeiz gorngv daaih aapv Ziouv, Ninh mv zeiz gorngv maaih hnyouv im nyei gorngv weic haaix diuc ninh butv naaiv baengc, weic haaix diuc ninh buangh naaiv kang, ganh dauh maiv buangv nor, mv baac ninh nyiemc, ninh zatv ninh ganh njiec daaih tov Ziouv korv-lienh, daaih tov Ziouv Tin-Hungh zorc. Naaiv aqv nor ninh ziouc duqv wuov ninh nyei baengc ziouc liemh zeih tuix, ninh ziouc longx nzengc mi'aqv. Liuz naaiv nzunc hnoi nor ninh tov nyei, ninh zatv hnyouv njiec dongh ninh qiemx nyei. Liuz nzunc hnoi mbuo mangc gaax ninh nyei maengc hnangv haaix nor ninh duqv Ziouv Tin-Hungh zorc longx daaih. Se Yesu yie nyei Njoux Ziouv, tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zunc dingc hnangv, weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh lorngx yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux fei fuqv, yie haih gorngv maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tong, Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv hengx faaux. Yie gengh sienx dingc, ndongc baaix Tin-Hungh ziouc goux yie. Maiv gunv yangh hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc Ziouv goux jienv yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv guangc zuiz bun yie. Maiv zaux hlo gau, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liuz ziangh nzauh nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac nzauh nzengc yie zunc zuiz. Naaiv orqc nor Ging-Sou gorngv, ninh naaiv dauh mienh butv gomh-huv baengc naaiv, ninh nyei baengc ziouc liemh zeih tuix, ninh ziouc longx nzengc mi'aqv. Naaiv se benx wuov mbuoqc horngh nyei sic. Orqc, mbuoqc horngh nyei sic se maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv, mv baac kungx maaih wuov Ziouv Tin-Hungh haih zoux duqv bun mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu aqv se benx Ziouv. Mbuo daaih mangc yiem naaiv 43 mingh taux 44. Mangc gaax orqc, Ziouv Yesu hnangv haaix nor gorngv. Mbuo mangc jienv mingh naaiv yiem 43 gorngv, Yesu jaa waac hniev nyei heuc ninh nzuonx aqv. Ninh gorngv, Naaiv deix sic cin-maanc maiv dungx mbuox haaix dauh oc. Baengc zaqc nyei mingh sai mienh wuov bun ninh zaah mangc. Mangc liuz oix zuqc ei jienv Mose fiev nyei leiz dorh saeng-kuv mingh ziec bun Tin-Hungh, weic saax meih nyei uix zoux zorng-zengx, bun zuangx mienh hiuv duqv meih nyei baengc longx nzengc. Nor se zeiz nyei orqc nor, mienh muoz-doic, wuov naaiv dauh mienh ninh duqv wuov Ziouv Yesu tengx ninh orqc, zorc ninh baengc. Liuz, Ziouv Yesu mbuox ninh mengh nyei gorngv ninh oix zuqc hnangv nor zoux, haaix nyungc ninh mv zuqc zaux nor orqc. Ninh zuqc zoux nyei se ninh zuqc mingh baengc zaqc nyei mingh lorz sai mienh aqv, bun wuov sai mienh zaah mangc gaax wuov ninh nyei baengc longx nzengc nyei fai nor orqc. Naaiv se zinh ndaangc wuov I^saa^laa^en Mienh dongh wuov ninh mbuo cuotv wuov I^yipv Guoqv, Ziouv laengz waac bun Kaa^naa^an ninh mbuo wuov, Mose duqv fiev jienv leiz ziex nyungc ziex nyungc nyei bun wuov I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Yiem wuov Lewi Sou wuov se gorngv mbuo oix hiuv nor orqc, mbuo mingh doqc. Nor mv baac ih zanc nor lengc jeiv nyei gorngv taux Ziouv Yesu mbuox ninh oix zuqc ei jienv wuov Mose nyei leiz zoux. Butv gomh-huv nyei baengc naaiv benx norm baengc dongh yiem wuov ndopv. Yiem wuov ndopv nyei baengc zungv maaih ziex nyungc baengc nyei, maaih ziex ziepc nyungc baengc nyei, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv nor orqc gorngv taux butv gomh-huv baengc. Ziouv Yesu mbuox ninh gorngv, Gaanv mingh lorz wuov sai mienh aqv nor. Mbuo mangc deix orqc gorngv ninh oix zuqc hnangv nor zoux zinh ndaangc wuov Mose nyei leiz wuov hnangv haaix nor zoux. Naaiv se yiem wuov Lewi Sou 14 zaang. Ziouv gorngv mbuox Mose, Naaiv deix mienh butv gomh huv baengc, longx mienh saaux uix wuov hnoi oix zuqc gan nyei leiz. Naaiv aqv, dongh naaiv dauh mienh ninh oix zuqc zoux nyei. Orqc, nor, oix zuqc dorh ninh mingh lorz sai mienh. Sai mienh oix zuqc cuotv ga'nyiec ziqc ndopv-liuh ciangv, yaac oix zuqc zaah mangc ninh. Naaiv aqv, nor da'yietv ninh zuqc dorh mingh bun wuov sai mienh zaah mangc. Se mienh butv gomh huv baengc, mv haih caux jienv wuov mienh yiem, weic haaix diuc? Maaih ziex nyungc baengc nyei haih hungh hec jiex ganh dauh. Hnangv naaiv nor, ninh mbuo zuqc cuotv mingh yiem ganh norm dorngx. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh bun leiz, se weic zuqc tengx mbungh jienv beu jienv dongh wuov mv butv baengc nyei mienh wuov mv zuqc nyiex zuqc naaiv dauh nyei baengc. Liuz naaiv dauh butv baengc nor, mienh yaac youx ninh, mienh yaac nzorng ninh. Hnangv naaic nor, Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei goux jienv ninh, mv bun ninh kouv jiex ndaangc, weic zuqc ninh zungv butv baengc kouv aqv, mienh aengx youx ninh, mienh aengx nzorng ninh, ninh gengh nyei kouv haic. Hnangv nor, Ziouv bun leiz gorngv se ninh zuqc cuotv mingh yiem wuov lengh nyei dorngx, yiem ga'nyiec ziqc ndopv-liuh nyei ciangv, se yiem lengh nyei dorngx. Butv gomh huv nyei baengc nor, ndopv baeqc nyei, ben nyei wuov, mbuo mangc daaih, ov, naaiv longx aqv niaa. Mv baac gomh huv nyei baengc naaic, yietv mangc nor hnangv longx nyei, mv baac zuqc zaah mangc longx nyei, ninh corc maaih deix corc mv gaengh longx nzengc. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih mbuox gorngv se wuov sai mienh nor zuqc cuotv mingh ga'nyiec oix zaah mangc ninh. Se gorngv ninh longx nyei, ninh oix zuqc hnangv nor zoux. Sai mienh ziouc heuc ninh aqv, ninh zuqc aengx zoux. Ninh zorqv i norm maiv maaih uix nyei norqc mingh caux wuov si^ndaa zong ndiangx, aengx dorh wuov ba'gi yungh sui-siqv caux wuov hu^sopc miev weic oix zuqc saaux uix wuov dauh. Sai mienh heuc ninh zorqv norm norqc yiem zaangh jienv wuom daaih nyei nie-morh gu'nguaaic daix. Ninh aengx zorqv ninh nyei wuov norm norqc caux si^ndaa zong ndiangx, ba'gi sui-siqv caux hu^sopc miev ziemx zaangh jienv wuom daaih nyei nie-morh gu'nguaaic daix wuov norm norqc nyei nziaamv. Sai mienh oix zuqc fuqv butv liuz gomh huv baengc oix saaux uix wuov laanh mienh siec nzunc, ziouc dingc ninh cing-nzengc mi'aqv. Liuz janx Ziouv Yesu mbuox wuov dauh gomh huv baengc gorngv ninh mingh lorz wuov sai mienh ninh zuqc zoux nyei nor, ninh zuqc dorh i norm norqc. Liuz mv daan naaic hnangv nor orqc, ninh zuqc maaih jienv hnangv nor ba'gi yungh sui-siqv caux jienv hu^sopc aengx dorh jienv nie-morh. Maaih norm norqc ninh mbuo daix liuz bun nziaamv ndiepv njiec yiem naaiv nie-morh liuz, aengx maaih norm norqc ninh mbuo bungx mingh. Sai mienh ninh zorqv wuov hu^sopc miev ziemx liuz nor, ninh fuqv naaiv dauh gomh huv baengc siec nzunc bun gorngv se ninh longx aqv. Nor orqc, naaiv deix nyungc-nyungc Ziouv nyei leiz zoux naaic, ih zanc naaic mbuo mv zoux, mv baac mbuo hoqc hiuv ziex nyungc nyei. Naaiv nyei jauv se gorngv taux Ziouv Yesu. Ziouv Tin-Hungh bun mbuo buatc fangx gorngv maaih baengc yiem naaiv lungh ndiev, mienh maaih naanc zingh yiem naaiv lungh ndiev, naaiv se weic zuqc zuiz, zuiz bieqc naaiv lungh ndiev daaih hoic mienh. Mv baac mv zeiz gorngv se wuov dauh dauh mienh naaic butv baengc naaic weic zuqc wuov ninh zoux zuiz liuz butv baengc, mv zeiz orqc. Ziouv Tin-Hungh oix bun buatc gorngv mbuo yietv maaih zuiz nor, mbuo leih nqoi Ziouv mi'aqv. Mbuo maaih zuiz naaic, mbuo yaac mv caux jiu-baang mienh horpc, mv duqv caux Ziouv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh horpc. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc cing-nzengc nor orqc. Ziouv Tin-Hungh funx mbuo cing-nzengc. Funx mbuo cing-nzengc se weic zuqc Ziouv Yesu nyei nziaamv. Liuz jangx mbuo mangc naaiv, maaih norm norqc oix zuqc daic, daic weic saax naaiv butv gomh huv mienh nyei baengc, bun mienh hiuv zieqv duqv gorngv longx aqv. Bun mbuo jangx taux haaix nyungc? Zeiz nyei orqc, se Ziouv Yesu nyei nziaamv saax mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu nyei nziaamv bun mbuo duqv bungx nqoi zuiz, duqv bungx nqoi daic nyei qaqv, mbuo ziouc haih caux Ziouv Tin-Hungh horpc. Liuz mbuo yaac aengx caux ganh dauh horpc. Liuz orqc, naaiv norm norqc oix zuqc siev maengc, mv baac maaih norm norqc duqv bungx nqoi. Nor, Ziouv Yesu zuqc siev maengc, mbuo ziouc duqv bungx nqoi. Naaiv nyei a'leiz, nor ninh maaih nyei a'leiz nyei, Ziouv Yesu cingx daaih mbuox naaiv dauh mienh gorngv, meih oix zuqc mingh wuov sai mienh oc, oix zuqc hnangv nor zoux oc. Nor, ninh zoux ziangx liuz maiv daan naaiv, ninh oix zuqc hnangv nor yiem da'betv oix gorngv se, duqv saaux uix wuov dauh wuov oix zuqc nzox ninh nyei lui-houx, ceix nzengc sin zaangc nyei biei caux mba'biei, longc wuom nzaaux liuz sin ziouc maiv maaih uix aqv. Nqa'haav bieqc ndopv-liuh ciangv duqv nyei, mv baac oix zuqc yiem ganh nyei ndopv-liuh ga'nyiec maengx siec hnoi. Taux da'cietv hnoi oix zuqc aengx teix mba'biei, teix siaam, caux mongh maaih, caux sin zaangc nyei hieh zungv biei. Ninh oix zuqc nzox lui-houx, longc wuom nzaaux sin, ninh ziouc cing-nzengc mi'aqv. Naaiv yaac aengx maaih a'leiz mbuo buatc, ninh oix zuqc zoux nyei se hnangv nor, oix zuqc nzaaux sin, oix zuqc nzox ninh lui-houx, maiv daan naaiv hnangv, oix zuqc teix mba'biei, teix siaam nzengc. Naaiv yaac maaih a'leiz liuz zanc, sienx liuz Ziouv corc benx liuz zanc nyei, mv baac cing-nzengc nyei jauv ganh nyungc nyei. Naaiv aqv zuqc tiuv ninh nyei lui-houx, ninh zuqc nzox, nzox liuz aengx caux zuqv naaiv loz lui-houx mv baac buatc gorngv caux cing-nzengc nyei jauv. Mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo duqv njoux, mbuo ziouc mingh njoux wuom nyei leiz. Wuom se mv haih tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mv baac benx fangx gorngv se hnangv nor, Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ih zanc mbuo se maaih siang maengc mi'aqv. Ziangx liuz naaic, ninh duqv bieqc yiem wuov ndopv-liuh ciangv duqv, mv baac ninh oix zuqc yiem ninh ganh nyei ndopv-liuh ga'nyiec maengx caux 40 hnoi corc mv gaengh haih zoux camv nyungc. Ninh bieqc da'fatv aqv. Naaiv aqv, ninh mbuo nyei leiz hnangv nor. Orqc, maaih ziex nzunc nyei mbuo siang-sienx Ziouv Tin-Hungh mbuo a'hneiv nyei hnangv nor oix zoux wuov oix zoux naaiv. Liuz mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou camv, mbuo zoux nyei mbuo zoux dorngc liuz maaih deix ziex dauh nyei mbuo buatc ninh mbuo aengx dau nqaang, ninh mbuo tuix, ninh mbuo mv fu-sux Ziouv aqv. Nor mbuo buatc naaiv dauh naaiv longx aqv, mv baac ninh zuqc aengx zuov, aengx zuov, aengx bun ninh hnamv mangc orqc. Gorngv ninh nyei baengc hnangv haaix nor, yaac bun mienh yaac buatc gorngv, ov, ninh baengc ih zanc longx aqv, mv baac corc aengx zuov 40 hnoi naaiv. Mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh zoux haaix nyungc naaic maaih ziangh hoc nyei, mv zeiz gaanv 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 jienv zoux, orqc, bun mbuo hnamv, bun mbuo buatc naaiv. Liuz naaiv nzunc hnoi hnangv nor, taux da'betv wuov hnoi nor, ninh oix zuqc dorh i dauh ba'gi yungh gouv dorh daaih caux yietc dauh doix hnyangx nyei ba'gi yungh ziec. Nor Ging-Sou gorngv yietc zungv maiv waaic fangx nyei. Oix zuqc dorh juqv morqv bienx mbuonx-muonc zorpc jienv ga'lanv youh caux fongc horc ziec nyei laanh ziqc. Yaac zuqc dorh hietc gorngc ziepc gouv nyei buo gouv ga'lanv youh. Tengx ninh saax uix dauh sai mienh ziouc dorh saax uix nyei mienh caux ninh fongc horc ziec nyei ga'naaiv taux Ziouv nyei nza'hmien wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc. Mv nzunc hnoi caux da'betv hnoi aqv, ninh oix zuqc dorh i dauh ba'gi yungh gouv dorn daaih. Liuz naaiv deix ba'gi yungh dorn yaac maiv waaic fangx. Ba'gi yungh mbuo hiuv duqv orqc beiv taux haaix dauh, se beiv taux Ziouv Yesu. Ninh mbuo oix zuqc longc wuov ba'gi yungh dorn. Hnangv nor, ba'gi yungh dorn se lunx nyei. Orqc, Ziouv Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov, Ziouv Yesu corc lunx nyei, duqv 33 hnyangx hnangv. Nor maaih deix mbuo hnamv daaih, ov, 33 hnyangx nor gox haic aqv. Maaih baav guoqv nor 10 lengh hnyangx mbuo dorng jaax aqv. Yiem naaiv nor duqv 30 lengh hnyangx nor, ninh mbuo gorngv lunx haic. 50 lengh ninh mbuo yaac gorngv lunx nyei, ninh mbuo corc maaih qaqv henv nyei. Orqc, mienh yiem duqv 90, 100 hnyangx maaih nyei. Liuz wuov sai mienh ziouc dorh ninh daaih hnangv nor yiem wuov nza'hmien wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc. Zinh ndaangc wuov I^saa^laa^en Mienh wuov nor, orqc, ninh mbuo mingh haaix nor, ninh mbuo gaeng jienv wuov laengz ngaengc waac faang mingh, maaih norm ndopv-liuh daaih weic buangh Ziouv. Nor orqc, sai mienh zoux gong yiem wuov ndopv-liuh, Ziouv Tin-Hungh nyei biauv wuov. Nor mv dauh ih zanc zuov taux da'betv wuov norm hnoi ninh cingx daaih haih duqv daaih yiem wuov ndopv-liuh dongh wuov mienh daaih gapv zunv orqc weic muangx Ziouv Tin-Hungh. Nor hnangv Mose orqc, ninh duqv haiz Ziouv nyei waac nor, ninh daaih mbuox wuov baeqc fingx, Tin-Hungh mbuox mingh, ninh mbuo mingh, Tin-Hungh mbuox ninh mbuo yiem, ninh mbuo yiem. Nor ninh mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Naaiv aqv, nor mbuo buatc gorngv orqc weic haaix diuc Ziouv Yesu mbuox ninh mbaengx zaqc nyei mingh lorz sai mienh bun sai mienh zaah mangc liuz bun mienh haih hiuv duqv gorngv se naaiv aqv, nor ninh se longx aqv, ninh mv maaih baengc aqv nor orqc. Mv baac ninh hnangv nor zoux. Ziouv Yesu yaac jaa waac hniev nyei mbuox ninh gorngv, Cing-maanc maiv dungx mbuox naaiv deix sic haaix dauh. Naaiv deix sic nyei sic se dongh wuov Ziouv Yesu tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Orqc, Ziouv Yesu haiz korv-lienh haic ninh. Ziouv Yesu zungv hluo jienv ninh. Pou-tong nor ninh mbuo mienh butv gomh huv nyei baengc naaiv, mienh mingh fatv naaic, mingh fatv hluo zuqc naaic, ninh mbuo zungv maaih uix mi'aqv. Ninh mbuo zuqc zoux ninh mbuo saax uix nyei jauv, ninh mbuo zuqc daix saeng-kuv aqv. Hnangv nor nor mienh gengh nyei gamh nziex haic. Ziouv Yesu gengh korv-lienh haic ninh. Ziouv mbuox ninh orqc, gorngv se mv dungx, cin-maanc mv dungx mbuox haaix dauh oc. Naaic yiem 45 mangc gaax dauh mienh, Ging-Sou gorngv se, mv baac wuov dauh mienh mingh taux haaix qaqv gorngv naaic deix jauv-louc. Ninh gorngv camv haic. Yesu cingx daaih maiv haih dorng zuangx mienh bieqc haaix norm mungv. Ninh oix zuqc yiem zingh ga'nyiec lengh nyei dorngx. Mv baac corc maaih faam-bung feix loc nyei mienh daaih lorz ninh. Naaiv orqc, mbuo buatc wuov dauh mienh ninh butv gomh huv nyei baengc wuov, ninh haiz kouv haic, haih duqv caux ninh hmuangv doic yiem, caux mienh camv nyei yiem, ninh zuqc yiem lengh nyei. Ziouv korv-lienh ninh, ninh daaih tov Ziouv Tin-Hungh zorc, Ziouv zorc mi'aqv. Liuz Ziouv mbuox nyei jauv ninh hnangv nor muangx waac nyei fai? Ninh mv muangx waac, zeiz nyei fai? Nor orqc, Ziouv mbuox ninh mv dungx mbuox haaix dauh, ninh mingh mbuox, mbuox liuz mv nzunc hnangv nor, Ziouv za'naaic mv haih yiem gu'nyuoz nyei mungv weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mienh daaih biomv-biomv nyei oix daaih weic bun Ziouv Yesu zorc baengc nor, Ziouv Yesu mv maaih ziangh hoc zunh Ziouv nyei kuv fienx aqv. mbuo duqv haiz jiex daaih orqc, Ziouv Yesu gorngv ninh gong daaih se weic zunh kuv fienx. Naaiv se Ziouv Yesu nyei gong, cengx mienh zorc baengc, weic zuqc zorc baengc nyei jauv, mbuo haih longx sin zaangc nyei jauv hnangv, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mv longc jienv ndongc duqv yietc liuz nyei maengc. Orqc, se gorngv mbuo butv baengc daic, mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo duqv caux Ziouv yiem, naaiv longc jienv jiex. Liuz naaiv dauh mienh ninh mv muangx waac, ninh mingh mbuox. Ging-Sou gorngv ninh qaqv gorngv mbuox wuov deix mienh nor, baac ninh a'hneiv haic, ninh duqv longx daaih haic, ninh gengh nyei a'hneiv gorngv qaqv mbuox mienh. Mbuo buatc naaiv maaih ziex nyungc nyei Ziouv zoux bun mbuo longx nyei, mbuo a'hneiv nyei, oix mbuox, oix gorngv nyei, mv baac mbuo zuqc hnamv taux gorngv taux ziangh hoc mbuo gorngv nyei fai. Maaih ziex nzunc yie oix gorngv taux nyei jauv-louc dongh wuov Ziouv Tin-Hungh tengx yie hnangv haaix nor tengx yie daaih kouv naanc nyei jauv wuov nor, yie mv zanc-zanc gorngv. Mv baac maaih nyei ziangh hoc se gorngv yie haiz Ziouv nyei Singx Lingh mbuox yie gorngv yie zuqc gorngv taux naaiv, yie cingx daaih gorngv. Liuz yie buatc nor gorngv yie gorngv taux dongh wuov yie nyei naanc zingh wuov m'kang bun mienh muangx. Taux ziangh hoc wuov Ziouv bun gorngv naaic, buatc mienh gengh nyei duqv zipv Ziouv nyei fuqv, gengh nyei duqv orn mienh muoz-doic nyei hnyouv. Maaih dauh gorx naaiv ninh mbuox gorngv, gorngv taux ninh zingh ginx, gorngv taux ninh naanc zingh, mienh oix kuh jatv ninh naaiv aqv nor, nqa'haav ninh mv gorngv mi'aqv. Orqc, mienh muoz-doic mbuo mv zeiz gorngv gorngv caux zingh ginx nyei jauv hnangv. Maaih deix longx nyei jauv mbuo oix tengx mienh. Naaic mbuo buatc wuov dauh mienh qiemx zuqc tengx, mbuo oix tengx mienh mbuo yaac zuqc daux gaux. Naaiv longx nyei sic, orqc, mbuo zuqc daux gaux, mbuo mangc gaax naaiv se benx dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo tengx naaiv dauh nyei fai. Nor maaih deix mbuo mingh tengx mbuo hnamv daaih longx nyei mv baac zoux bun mbuo lunc nzengc. Nor dauh mienh orqc, ninh mv muangx Ziouv Yesu nyei waac, zoux bun Ziouv Yesu zuqc yiem lengh nyei ga'nyiec mungv. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic horpc zuqc duqv zipv duqv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei douz, mv baac mv haih duqv muangx aqv, Ziouv zuqc yiem lengh nyei. Hnangv haaix yaac zeiz, yaac maaih mienh aengx cuotv daaih lorz Ziouv nyei, orqc, ziex ziex dauh nyei daaih lorz Ziouv weic oix duqv zorc baengc. Nor mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo longx. Maaih deix mbuo daux gaux mbuo nyei baengc duqv longx, nor bun mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, longc mbuo nyei maengc fu-sux Ziouv. Aengx mbuo dauh dauh, mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo nyei zuiz nyei baengc longx. Hnangv naaiv orqc, mbuo zuqc fu-sux Ziouv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo za'gengh nyei longc mbuo nyei maengc zengc njiec naaiv, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo duqv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz aqv. Bun mbuo longc nzengc hnyouv fu-sux Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, yaac hnamv ganh dauh hnangv mbuo hnamv ganh nor oc. Yesu, maaih norm dorngx, Ziouv nyei korv-lienh, yietc liuz maiv jomc. Maaih norm dorngx, Ziouv nyei en liouh, cuotv doqc yaac jaax. Yie duqv buangh Ziouv hnamv yie wuov dauh, Ziouv nyei hnamv liouh jiex buangh yie hnyouv. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie nyei zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie. Meih nyei nziaamv liouh cuotv, yie zuiz duqv nzaaux nzengc. Ziouv siev maengc weic hnamv, Ziouv siev maengc weic yie, Yesu. Yie nyei hnamv yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv. Ziouv zuov yie nzuonx, Ziouv dorh yie maengc. Yie qiemx nyei nyungc-nyungc, yie lorz buatc yiem Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv Yesu. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie nyei zuiz nzaaux nzengc. Yie zipv Ziouv nyei hnamv, yie zipv Ziouv nyei maengc. Weic Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, yie laengz nyunc fungx yie maengc. Ziouv gengh beiv fuqv haic, Ziouv gengh mbuoqc horngh haic, Yesu. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.